tapoji moro indo anata di. Tapoji moro. Kenangi nabaca pabbarasanji. Iya ko nabitta melo taccinro, na iya tu nabitta pa alena matotu tetteni lise bolana. Bettuanna ada, iyero jama-jamang ri bolae, Pak, nabitta jamai. Jaji iyero idi bapak e, iya ko tapoji indo anata aja tapannasui. Betul, Ibu? Anu, Pak, ya, makkeda betul. Magi nabitta tetteni lise bolana. Iya ko mupojiwi nabitta, maccinrolaiwi sifa'na nabitta, aja lalo mupannasui bene. Betul, Ibu? Yang kedua, he, nabitta alena tetteni lise bolana, aja mupassessai beneta. Betul, Ibu? Yang ketiga, Pak, iya ko nabitta melo taccinrolai, nabitta tetteni lise bolana, aja lalo mupappasa makkunrai. Betul, Ibu? Nah. Betul, Ibu? Pokokna wewakku makkukke, Bu. Tangkalingani, Pak, tangkalingani. Ha. Aja mupannasui. Aja mupassessai. Aja mupappasang. Magai nabitta alena matto tetteni lise bolana. Pertanyaannya, aga napale najama makkunraitta? Iyaro makkunraie pitrana sirupami jama-jamanna, Pak. Tangkalinga makkunraie. Ha? Tangkalinga. Jama-jamanna makkunraie. Aga iyaro atturuko ri lakkemmu selama madeceng. Iya ko nasuroki mannasu, annasu. Betul, Pak? Yeko nasuroki lakketta mappasa, laoni. Yeko nasuroki lakketta massessa, tassessani. Nah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. الذي تتم بنعمته الصالحات. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita banggakan, Bapak Camat Mattiro Sompe yang sempat hadir dan membersamai. Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita banggakan, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang, hadir dua orang pada kesempatan kali ini. Yang saya hormati dan saya takzimi Ayahanda Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mattiro Sompe yang sempat hadir. Iko wita ipakawasa manna peng malolo wita utappana. Nappe wennangi masiri-siri ka mewe situdangeng. Apa lebbi lolona pakkawa daripada to mabbicara. Bolehlah nanti kita bagi tipsnya, kira-kira aga ipake na to malolo tulana. Siap, Ayahanda? Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita banggakan, Bapak Kapolsek dan Bapak Danramil yang pada saat ini diwakili oleh Pak Babin Kamtibmas dan Pak Babinsa yang sempat hadir, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah, baik yang ada di dunia nyata maupun yang ada di dunia maya. Karena ini disiarkan secara live streaming, jadi semoga dengan keberkahan maulid kali ini, siapapun kita, apapun profesi dan pekerjaan kita, tapi sirupa mi je tu sitongeng-tongenna idi rupa tau. Aga iro mamminasaki lolongengngi pappojinna suro malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, melalui kesempatan kali ini, izinkan saya untuk mengawali rangkaian Mau'izatul Hasanah pada kesempatan kali ini. Saya ingin mengajak Bapak dan Ibu untuk bersyukur. Ipakanjaki asukkuruketta ri ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Tania watang nassabari nato engka pole. Tania asagenangeng nassabari nato engka takkappo. Yakkeppaha siengkangngi cenninna atie sibawa pappelona Puang Allah Ta'ala. Itulah yang menyebabkan kita hadir di tempat ini. Magi-magi apolengetta ilalenna iya onrongnge, insya Allah betul-betul akan mendatangkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napaturungi Puang Allah Ta'ala masena nennia barakka'na. Dan insya Allah semoga kehidupan kita di dunia lebih baik daripada hari-hari sebelumnya. Selanjutnya, salawat enrengnge mappassalama. Rimallupaiwi makkiringengngi ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang nabi yang menjadi teladan dalam kehidupan. Alena nasurona Puang Allah Ta'ala melo yaccinrolai lalenna. Nasaba eganna tau napancaji Puang Allah Ta'ala. Alena nasurona Puang Allah Ta'ala. Madeceng rampe-rampena maladde tau salama ri lino pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyena aga-aga melo simata yaggurui. Aga-agaro nappunnai Nabitta nawedding itella to madeceng. Aga-agaro nappunnai Nabitta naritella to salama. Itulah sebabnya saya teringat iyaro surona Puang Allah Ta'ala, pa de nengka napikkiriki deceng ri alena. Rasul itu adalah orang yang azizun, orang yang harisun. Iyaro Nabitta to maladde maccarinna ri umma'na. Jadi Rasul itu adalah orang yang begitu perhatian dan peduli kepada umatnya. Iya tellae, Pak, iya tellae tau simata mappuji. Benneng engka tau, Pak, maladde pappojinna ri idi tulle Nabitta. Makanya kita sering dengarkan, iyaro tempona melo mate Nabitta, tania keluargana maladde napuada. Yakkeppa maladde naputimu-timu Nabitta melona mate umma. Idi. Ipatokkosi matu Nabitta. Ketika Nabitta dibangkitkan di padang mahsyar, siapa yang pertama kali dicari oleh Nabi? Bukan istrinya, bukan anaknya, bukan sanak familinya. Tapi maladde'e nasappa Nabitta, "Aina ummati?" Tegiro umma? Makanya muncul pertanyaan, kira-kira iyaro idi engke ko mai umma'na moki Nabitta? Umma'na moki? Insya? Umma'na moki Nabitta? Saya katakan belum tentu. De'pa nattentu, Pak. Magi wakkedaka de'pa nattentu? Iyetu mangakue, Pak, magampang ladde, tapi iyero yang ngakue marejjing. Mengaku menjadi umat Nabi persoalan gampang, Pak. Tapi pertanyaannya, apakah Nabi berhak mengakui kita atau tidak? Inilah yang butuh perjuangan, Pak. Iyana reso-resota e, aja amma. Idi mangaku umma'na Nabitta, tapi Nabitta aga napau, "Lasta min ummati," de nengka wangakiko mancaji umma. Aga saba'na? Iyena pada melo iparessa aleta. Aja amma kita mangaku umat Muhammad, tapi engka aga-aga enrengnge sipa-sipa nassabari Nabitta de namelo mangakuiki mancaji umma'na. Apa itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Yang pertama, yeko meloki mitai sipa'e, gau-gau'e, ye weddingnge nassabari nangakuiki Nabitta, yang pertama adalah al-kibriya'u. Aga iro, Pak? Yero Nabitta maladde nacecca to matempui. Nabitta maladde nacecca to sombongnge. Rasul tidak senang dengan orang-orang yang jumawa. Aga saba'na? Nasaba nabaca nangnge alena pabbaca sirae. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yeko meloko ipoji ko Puangnge, yeko meloko napoji padammu rupa tau, bolaiwi sipa'na Nabitta. Aga iro? Syadidut tawadu'i. Nabitta to maladde mappakatuna ale. Berarti ko engka to mangaku umma'na Nabitta naliwe borrona, alena mitu mangaku. Yeko engka tau, Pak, maladde napakariawa tauwe, ti alena miti naseng matanre, tabe, idi mitu mangaku, de nappunnaiwi Nabitta sipa makke. Karena kenapa? Ternyata kesombongan ini merupakan virus yang luar biasa dalam kehidupan kita. Maka hati-hati dengan penyakit ini. Makanya makkeda tu biasa to panritata, iya ko to melo je mattiro-tiro ilalenna akkatuo-tuongetta, paddi metto je gaga-gaga wedding sombongkan. De gaga sitekke aga-aga pawedding nassabari na matanre ati tauwe. Kalau mereka tahu sejatinya itu hanya sekedar titipan yang Allah akan angkat sedikit demi sedikit, maka mustahil seorang manusia punya sifat sombong dalam kehidupannya. Magi makkasola. Makkasola. Aga nasolangi, Pak? Apa yang membuat ketika kita beribadah, kemudian ibadah itu tidak akan ternilai oleh Allah? Salah satu di antara penyebabnya, Pak, adalah sombong ini. Nasaba nacecca Puang Allah Ta'ala, yeko makanjai muasa sujudna alemu ri lalenna sempajangnge, tapi mupandang enteng mupi to de nakkasiwiang. Kenapa? Itu sombong. Pak, de to je tu, Pak, na mega aga-aga wedding nassabari to matanre ati. Makana iblis itu setangnge, Pak. Tempona isuro suju okko Puang Allah Ta'ala ri Nabi Adam, tania pangkaukenna solangi, aganna pale timu-timunna. Aga naseng setangnge tempona isuro suju. Aga iya aga naseng tasuro suju nalebbi-lebbikku na iya alena. Makanya itu kan diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran kalimat, kalau kalimat ini kita selalu pegang dalam kehidupan, Pak, maka kita akan menjadi orang yang selalu mawas. Aga naseng setangnge, dan itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran, makkedami setangnge tempona isuro suju, "Ana khairum minhu." Lebbi kanjakku na iye alena. Berarti yeko engka to timmakna, Pak, lebbi kanjakku na iye alena, pakanjaki toba'ta pemeng. Magai yeko makkedano, makanja mukka je na alena. Macca mukka je na iya alena. Maka ungkapan yang membandingkan diri kita, kebaikan kita dengan orang lain, maka hati-hati, Pak. Jangan sampai penyakit sombong itu sudah ada dalam kehidupan kita. Maka demi Allah saya sampaikan, nacecca tu Nabitta, Pak, to matanre ati. Nacecca Nabitta to matanre ati. Makana yekko Nabitta melo tala sipa'na, Pak, naripojiki ri padatta rupa tau, aja to maborro. Jadilah orang seperti biasanya. Bersikaplah seperti sedia kala. Aga saba'na, Pak? Nasaba sitongeng-tongenna tabe, secara ilmu hakikat itu disampaikan, Pak. Yetu idi siddi maneng maki. Aga pale bappa silaingekki, Pak, asetta mi natappai. Iyaro pasilengekki. Berarti, yeko ipeddiri tassiddi rupa tau, Pak, isolangi atinna tauwe, tania itu tauwe musolangi, alemu mato. Magi nengka makkedaka makkua, Pak? Tanranna musolangi alemu, mamele tauwe, mabela te pappedalle'e. Magi nakkua? Nasaba tania tolengngi musolangi, alemu je tu musolangi, tu mupeddiri atinna tauwe. Karena ana khairum minhu, kau merasa diri lebih baik dari orang lain, maka hati-hati, Pak. Aja amma idi mangaku umma'na Nabitta, ipatettokki ri akhirat, meloki narupa Nabitta, tapi kita punya sifat sombong yang belum kita tobatkan, makkeda Nabitta, de nengka wangakui ko mbo mancaji ummakku. Magai, ucacca to maborro. Dan ternyata tabe, sifat ini juga yang sebenarnya yang membuat amal-amal kita itu terhijab, Pak. Utanaiki jolo, tabe. Utanaiki jolo. Massempajang muki? Hai. Biasaki mappuasa? Hai. Lettu mo rappelanna ko Puangnge? Lettu mo. He, lettu mo. Lettu. Iya ko engka to tanaiki makkeda lettu mo ga jero kasi appalakku ko lettu. Yang penting tajamin lettu itu. Nasaba alena Puangnge paui. Wa qul i'malu fasayarallah. Yeko engka amala mupigau, mbo pigau moi nasaba ngita tu Puang Allah Ta'ala, berarti sininna decetta lettu. Tapi pertanyaan selanjutnya, itarima mo? Itarima mo? Tabe, tabe. De'na iya manenna anu lettu, Pak, itarima. De'na iya manenna, Pak. Amal kita itu ketika terangkat, itu sampai. Tapi pertanyaannya, Allah mau terima atau tidak, tergantung sifatta. Nasaba iyatu to makkamalae, ilustrasinya orang yang beramal itu, Pak, pappada narekko to makkiri WA. Tau biasa ki makkiri WA, Bu? Biasa kita kirim WA? Biasa kita kirim WA, Pak? Iyatu to makkamalae, pada to makkiri WA e. Iya ko pura ikiring, na engka mo datata, na engka mato jaringan, lettu itu bettuanna, iya mutuo makkareso lettu itu. Tapi persoalannya, biasa ko engka aga-aga ikiring, Pak, lettuni okko tauwe, tapi biasa de nabacai. To? Engka tau, Pak, makkiri WA, silalona nakiring, langsung dibaca. Engka to makkamala makkoro, Pak, silalona pura mabbere selleng, yoki toni decenna. Tapi engka tau to makkamala, Pak, lettu iro agagae, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala pakkomo itu jolo. Pada tu to makkiri WA e, Pak. Lettu ni onna wenni biasa makkeda, "Baca bawang tu mubaca." Naitaro, magi naitaro, engkami passabarenna. Tapi engka to tau, Pak, makkamala. Iya naisseng alena mappigau iro deceng, makkeda Puang Allah Ta'ala itatai bawang. Pole kega iro, Pak? Pole okke matu sipa-sipa. Ternyata yang membuat amal kita itu terhijab dari Allah dan kepada Allah, ternyata salah satunya di antaranya adalah kesombongan itu. Jaji, iyako makkasiwiangngi maseng alemu nengka mopa borromu, lettu, tapi depa nayoki decemmu. Magi na de nayoki? Nasaba engka lawai. Aga lawai? Sifat sombong yang belum kau tobatkan. Oh, cuma apa? Ina tinakna to pandete, aja lalo muaseng je mega decemmu nasaba kegege decemmu disalama nasaba degaga deceng pajjamiki. Kita tidak tahu, Pak, lembaran kebaikan apa yang justru mendatangkan rahmat dari Allah. Makanya kita tidak boleh sombong sebanyak apapun ibadah kita. Nasaba de'na isseng makkeda kegena decengnge matu lolongeng de natarima Puang. Kita tidak tahu. Makanya agama mengatakan, ketika kau beribadah dan masih punya rasa sombong, cepat-cepat kau bertobat agar amalmu itu tercatat oleh Allah. Ini satu. Itu satu. Yang kedua, sifat majato iya. Apa itu, Pak? Ujub. Apa itu ujub? Bangga dengan kebaikannya. Masagi makkuatu benne tania iya, oh, cappuni tu. De mulle madecengi bani benne tania iya, labani tu. Ketika kau tagih Allah, eh Puang, tega manengi decek, nakkeda Puang Allah Ta'ala, waseng tappurani muduppa ko lino. Apa yang saya dapatkan di dunia, ya Allah? Nassisseng maneng ko timbo ko kampongnge makkeda tau kanja ko kongka deceng pura mupigau. Kenapa? Ternyata, Pak, antara ujub dan keikhlasan ini yang perlu dilatih, Pak. Nasaba magai, jangan sampai kita terjerumus, kebaikan-kebaikan itu justru runtuh nilainya karena kita membanggakan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Maka di sinilah perannya agama. Iyako engka deceng pura mujama je, iyako engka deceng melo mujama je, maka dahulukan keikhlasan. Kenapa? Persoalan orang pandang atau tidak, yang jelas kebaikan itu akan tercatat oleh Allah sepanjang tidak ada takabur dan rasa ujub. Itu tidak boleh, Pak. Pada-padani di makkunraie, itu tu kasi na cocok tile tutture deceng ku elona ambo anakta. Aja, Bu. Bapakna, masa gue makkuatu benne tania ya, oh, toba ki. Detto ga pakkero lakkenna? Detto gaga? Detto gaga ticcairi lakkenna? Detto gaga? Engka to de gaga? Detto nasa ustaz. Yeko lancar moi pappedalle detto macai. Tapi iko mappammula ni masekke. Abu, ah? Iko mappammula ni makeddi-keddi, perlu dikapai ya, iceri-ceri tacedde. Jadi, iyetu, Pak, terus terang buraniwi. De je tu gaga aroane makeddi, de gaga. Biasa ni marekeng. Pada-pada moi kapang. Pak, Pak. Tapoji moro indo anata di. Tapoji moro. Kenangi nabaca, Pak, barasanjie. Iyako nabitta melo taccinro, na iyetu nabitta, Pak, alena matotu tetteni lise bolana. Bettuangenna ada, iyero jama-jamang ri bolae, Pak, nabitta jamai. Jaji iyero idi bapak e, iyako tapoji indo anakta aja tapannasui. Betul, Ibu? Aro. Pak, ya, makkeda betul. Magi nabitta tetteni lise bolana. Iyako mupojiwi nabitta, maccinrolaiwi sipa'na nabitta, aja lalo mupannasui benni. Betul, Ibu? Yang kedua, nabitta alena tetteni lise bolana, aja mupassessai beneta. Betul, Ibu? Yang ketiga, Pak, iyako nabitta melo taccinrolai, nabitta tetteni lise bolana, aja lalo mupappasa makkunraie. Betul, Ibu? Betul, Ibu? Pokokna wewakku makkukke, Bu. Tangkalingani, Pak, tangkalingani. Aja mupannasui. Aja mupassessai. Aja mupappasai. Magai nabitta alena matto tetteni lise bolana. Pertanyaannya, aga napale najama makkunretta? Iyero makkunraie pitterana sirupani jama-jamanna, Pak. Tangkalinga makkunraie. Ha? Tangkalinga. Jama-jamanna makkunraie. Aga iro atturuko ri lakkemmu selama madeceng. Iyako nasuroki mannasu, annasuni. Betul, Pak? Yeko nasuroki lakketta mappasa, laoni. Yeko nasuroki lakketta massessa, tassessani. Nasaba to matturu. Tapi engka makanja, tabe pangkalinge. Iyako ibaca sejarahna Nabitta, Pak, itu Nabitta sininna aralanna ko benena mancaji inreng. Jaji ero di makkunraie, kongka dita talengi lakketta tappinrengengi. Oki. Tabe, tabaca sejarah, Pak. Nabi itu ketika mendapatkan bantuan dari istrinya, itu ternilai utang, Pak. Inreng itu. Iya tellae inreng mesti iwaja. Jaji aja takkedani namau to beneku de tawa, waja. Iya nengka gaga pura malangi namillowi pemeng, waja itu. Masa di, Bu? Betul, Ibu? Wah, lisuni matu indo anakta. Makkalkulator. Oh, 40 na to pura sibola-bola, Ustaz, lo catakeng maneng itu mappammula waktu. Tapi ternyata iro benena Nabitta tau kanja. Aga kanjana benena Nabitta? Eganna pappinrenna Nabitta ko benena, aga nako benena, bennengnge engka mupa lebbi-lebbinna warang parakku, walekko Muhammad, uhallalakeng manengngi sininna. Nah, atasan. Tulle mo padangngi ada makkuaro lakkitta, makkeda uhallalakeng maneng itu sayang. Tulle mo. De tulle Muhammad. Mohon maaf, Pak. Kenapa ini mesti saya sampaikan? Makkeda itu Nabitta, Pak, dari semua sisi kehidupannya adalah teladan. Dalam rumah tangga, Nabi adalah teladan. Dalam urusan muamalah, Nabi adalah teladan. Semua orang, Pak, mengakui apa sulapa Nabitta, Pak, tau kanja maneng itu. Aganna Nabitta ya sakka-sakkara, Pak, ternyata tau kanja. Batena mabberekkada, Pak, napau sahabae. Aga naseng sahabae, Pak, ketika Nabi berbicara, sahabat mengilustrasikan setiap tutur kata yang diucapkan oleh Nabi itu laksana cahaya yang luar biasa yang menyejukkan ketika masuk ke dalam sanubari para sahabat. Magai Nabitta macam makkabicara. Nabitta macam makka ada-ada. Nasaba magai, Pak, makkeda tu, Pak, agamana Puang Allah Ta'ala, yeko de mulle senga itu nasaba waramparammu, bicarammu tona angkuadai weddingngi nasenga-senga. Itulah kehidupan, Pak. Nasaba de'na iya maneng natai, Pak, pada-pada waramparanna, betul? Mungkin engka tau palebbi-lebbi waramparanna. Saya termasuk barangkali orang yang datang ke sini itu bukan karena kebetulan, Pak, karena ada orang sini yang sementara keluar bekerja itu namanya Haji Samsul, orang tuanya di sini. Waktu haji kemarin kan sama-sama dengan saya. Waktu haji kemarin saya sama-sama beliau, suami istri. Jadi apa yang disampaikan sama saya bahwa tamaki kampung, Ustaz. Jadi semoga beliau juga menonton, kita doakan beliau juga sukses di perantauan dan pekerjaannya, Pak. Ya begitulah kehidupan dia. Ya ko lima tassirapi, Pak, dongang itu nah. Makanya Nabitta, ya ko melo itu tu kesinangi sejarah akkatottongenna. Nabi itu syadidul tawadu. Nabi itu orang yang tawadu. Yang kedua, Nabi itu syadidut tarahum. Nabi itu sangat pengasih kepada kita, Pak. Dan yang ketiga, Pak, hebatnya Nabitta. Narampe Pangulutta Syekh Yusuf An-Nabhani dalam kitabnya, yaitu Nabitta, Pak, narekko marillo doang, de nengka nillo doang alena. Ini yang mungkin jarang orang lakukan, Pak. Cobalah kita introspeksi diri kita. Nabitta tidak pernah sekalipun Nabi itu dalam kehidupannya nillo doang deceng ri alena. Semua doa-doanya Nabi itu dalam bentuk jamak, artinya dalam bentuk orang banyak, Pak. De nengka nakkeda Nabitta, "Eh, Puang, taddampengi dosa." De nengka. Aga pale napau Nabitta, "Eh, Puang, taddampengi dosana ummakku." Niga umma'na? Tania to cedde, Pak. "Eh, Puang, alengngi kasi asalamakeng ummakku." Tania asalamakenna bawang Nabitta, tapi asalamakenna to iga. Jadi wedding sa tapake iye, Pak. Iya ko tasedding-seddingngi aleta marejji-rejji tembus paddoangetta, maka rubah cara kita berdoa. Bagaimana caranya? Berdoalah dalam bentuk yang kalimat jamak. Doakan kebaikan orang. Apa iko engka toni tu decenna tekko tauwe, Pak, pasti engka toni koi. Kamakkoni ri. Makanya kan itu kan ada doa yang diajarkan oleh Nabi. Aga iro, Pak, dan saya selalu baca itu. Allahumma aslih li ummati Muhammad. Iko teppakanjaki kasi umma'na Nabi Muhammad. To massempajangngi, to di ipanamilu, to mabasai sibawa to makeddi e, to paccecerengngi sibawa to, yang penting umma'na Muhammad pakanjakengngi. Allahumma aslih li ummati Muhammad, warham li ummati Muhammad. Eh, Puang, amasei maneng umma'na Nabi Muhammad. To mabbali bola sibawa masigi'na maraji bola, mabbere jama sibawa to mabbali bola sibawa masigi'na makuttu-kuttu. Amasei, Puang. Pangka metto je tu tau panang macawe bolana ko masigi maka to bela naseddi. Biasa ka mette, Pak, makkeda ka bai. Magi ro di? Itaro matanre manarai, Pak. To mabelai iparingkalingi, engka ewana masigi de nangkalinga. Nakkeda Ustaz, wangkalinga moje, cia to masa. Pertanyaan aga paciaki? Semoga tidak terjadi di sini, Pak. Ini kisah nyata. Semoga tidak terjadi kampungta. Ke kampung pura polai, Pak. Engka kasi tau mappatettong masigi baru. Tettongi masigi e. Tapahamu je kumana ka tettong? Oh iya. Jaji masigi e. Bentuk te panitia sibawa pegawai syara. Ini kisah nyata, Pak. Iyaro si purana mabbentuk panitia te sibangkatona pegawai syarana, maklum masigi baru, semangat maneng, Pak. Mappamula panitia, lettu pegawai syara, semangat maneng. Onro semangatna, tak 2 jam melo nattama wettu mappangaji. Semangat ladde. Masigi baru, pegawai syara baru. Oh. 2 jam, sijam sitengnga, sijam melo nattama wettu mappangaji. Yero tempona bunga-bunga, Pak, dettopa keberatan. Tapi nalai uleng, mubbani to malasa. Deka panulle perreng. De napada-padangi panitia sibawa pegawai syara. Yero kabale'na corongnge ke manarai, Pak, lo napettu. Kisah nyata ye. Menre pettu, Pak. Sisenna pura napettu makkuaro napadangi pegawai syara. Baik. Mappangaji ammaki na degaga massu saddanna iyattu pettu-pettu corongnge yaseng. Napome topa. Ah, tau pa tau. Iya pettu-pettu itu. Naruntu toi pegawai syara magattangnge. Oh. Sewani. Age padangi. Mbo e. Iyegaro ku mappangaji ka ku masigi e. Naganggu ko ga? Nakkeda toje naganggu ka, nalicco-licco ma. Pada-pada mo itu. Lantas, makkedana nalicco-licco ma, yele siseng ada ciceng. Makkeda magi ple ronasa ple di. Yekko mappabbottingi bali bolamu, maccera anak bali bolamu, nacai-cai lettu tengnga benni, de to engka nalicco-licco ko. De to engka malicco. Ternyata Bapak dan Ibu, bukan fisik yang akan mendatangkan mudarat ketika sakit itu, tapi atie, Pak. Atie, iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, satu-satunya orang yang dijamin Allah selamat di hadapan Allah siapa? Illa man atallaha biqalbin salim. Adalah orang-orang yang datang kepada Allah dengan membawa hati yang selamat. Kegei tella ati selamat, selamat daripada sifat ujub, selamat daripada sifat takabur, selamat daripada sifat riya dan sebagainya, dan selamat dari hati yang mampu menyelamatkan hati orang lain. Ini tuh. Nasaba iya ko atie madeceng, insya Allah, Pak. Dan inilah yang dimiliki oleh Nabi. Iyena nappunnai Nabitta. Makana tempona itanai benena Nabitta, aga paddoangeng kaminang marepa nabaca Nabitta ko bolana? Salah satu di antaranya Nabi selalu meminta kepada Allah, "Allahumma ya muqallibal qulub." E Puang, simata pataggiling-gilingi atinna tauwe. Nabitta lagi, Pak, tinilau'i, apalagi bangsa nata. Nasaba iyetu atie, Pak, biasa de'na makanja tennanna. Biasa tappa makanja-kanja. Biasa tappa lobet siseng. Biasa to kasi, biasa to macenni-cenni makkasiwiang, biasa to mapai ladde. Artinya apa? Iye ko tania metto Puang Allah Ta'ala tuluki, manrasa memekki. Makanya apa pesan Nabi kepada Muaz bin Jabal? Ya Muaz, iye ko pura ko massempajang, baca laloi paddoangengnge. Aga sebabna? Iye ko iye mutuntukangngi, insya Allah madecengi laheremmu, maccinrola madeceng batimmu. Biasa kita baca, Pak. Apa itu? Allahumma a'inni ala dzikri. E Puang, tabantuka Puang untuk simata maringerrang okko idi. Berarti iyetu maringerrangnge, Pak, tania elo simatata, engkai pattulunna Puang Allah Ta'ala. Agapi? Wa syukrika. E Puang, Tatulungnga kasi sarekkuammengngi makanja sukkurukekku. Berarti sifat syukur itu bukan karena kita mampu, tapi ada andil Allah dalam menuntun kita untuk bersyukur. Yang ketiga, wa husni ibadatik. Eh, Puang, tapakanjaki te kasi pakkasiwiang. Mage, Pak? Ternyata itu makkasiwiangnge tania elo simatata, nekia engkai pattulunna Puang Allah Ta'ala ilalenna, Pak. Iye manenna aga-aga melo cinroi. Nabitta makanja batena maringerrang, Nabitta makanja batena makkasiwiang, Nabitta makanja batena laolangngi adanna padanna rupa tau, Nabitta makanja batena simata jalingngi assisumpulungenna padanna rupa tau. Makanya yang ketiga, Bapak dan Ibu, perkara yang membuat kita tidak dinilai umat dari Nabi Muhammad ataupun menghijab amal-amal kita, yang ketiga adalah al-qati'u. Apa itu al-qati'u, Pak? To magala sibombe. To magala sicecca. Kalitutuki, Pak, Ibu, paringeraiki he. Namo tu mega amala'ta, tapi eko engka mopa totta padatta rupa tau de nami makkette, samanna makkeda Puang Allah Ta'ala, pekkoi carana laoka moki decemmu nengka tu lagi bali bolamu de nengka mangke. Makanya Bapak dan Ibu, ini yang harus kita wanti-wanti bersama. Bahwa ternyata, Pak, kebaikan kita dalam beribadah, mahda dan sebagainya, itu akan berimbas bagaimana dengan tata krama dan perilaku kita. Engka moga napinra pangkauketta, Pak. Engka moga napinra sipa-sipatta. Engka moga nangnge napinra gau-gautta. Nasaba magai, mestinya penga madeceng taseng pakkasiwiatta, penga salama'i atinna nennia pangkauketta ri padatta rupa tau. Itulah sebabnya itu pernah dikisahkan, Pak, ke atanna Puang Allah Ta'ala, matinulu makkasiwiang. Rajin beribadah. Bahkan begitu rajinnya, Pak, jangankan lima waktunya, 20 taung, Pak, de nengka natettai sempajang tahajud. Berapa tahun, Ibu? 20 tahun. De nengka natettai sempajang tahajud. Tapi engka nengka wettu najamai sempajang tahajudna, Pak, napujamai abiasangenna. Meloni moto massempajang tahajud, Pak. Okkoro melo'i nonroi majjenne, engka tau nita tudang-tudang. Naddepperi. Niga idi manengka engka tangnga benniki okko bolae. Aga napau? Iya atanna ka Puang Allah Ta'ala, saya adalah malaikat Allah yang diserupakan oleh Allah seperti manusia. Yero jama-jamakku, sininna to massempajang tahajud e lo cata manengi decenna. Mette iye. Oh, idi cata maneng appalanna to massempajang tahajud kada iye. Mette iya atanna Puang Allah Ta'ala e. Sappa gare asekko kutu. De tanna de gaga asekko kutu, 20 la to massempajang pen. Sappa gare. Tempone sappa asenna, Pak. Dicari, dicari namanya. Cappu catatangnge de gaga asenna. Mette diro. Sifat pertama tadi ini adalah ujub yang muncul. Apa de ada de gaga kutu. Yang kedua, mettesi. Paressa meje jolo, na de gaga cauka okko ko sempajang tahajudmu. 20 to de nengka de ujamai. Isappa sipa. Dicari dan dicari. Oh, pammasena Puang Allah Ta'ala de mette gaga asenna. Tempona genna wekka dua isappa, Pak. Metti. Amane assapparengngi aleku. Yako de muruntu asekku, nanti saya cari sendiri, Pak. Nalampa iro catatanna malaika'e, Pak. Ternyata de metto gaga asenna. Mette'ni, de metto garo mitaka massempajang penni na de mucata asekku. Na 20 na to manengka na de sisa gaga asekku ciddimu. Aga naseng malaika'e, ba, yetu ko makkasiwiakko, wita. Bahkan ko pura ko mabbere selleng, meloka moki. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, aja moki. Tania ya de moki, Puang Allah Ta'ala itu macakka. Maka orang ini bertanya, Aga memang kasi passabareng na dena Puang Allah Ta'ala namelo cata decekku. Makkeda malaika'e, yero Puangnge, de nacatai decemmu nasaba magai. Ternyata muasengngi alemu makanja pakkasiwiammu, ternyata engka mupa eppa lella bali bolamu de mewai ana. Maka hati-hati yang selalu berselisih, Pak. Hati-hati yang selalu suka memutuskan silaturahim. Maka Nabi mengatakan apa, Pak? Aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man la yarhamin nas, la yarhamillah." Nigi-nigi tau, Pak, de nasekkamasiang ri padanna rupa tau, maka mustahil Allah akan memberikan rahmatnya kepada orang-orang seperti itu, Pak. De napaturungi Puang Allah Ta'ala masena, Pak. Narekko engka mupa tau mengaku umma'na Nabitta, tapi de napaja napaddiri atinna tassiddi rupa tau. Maka mari kita pada kesempatan momentum kali ini, Pak, kita kembali mengintrospeksi diri kita. Kita ingin menjadikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah teladan kita. Maka apa yang mesti kita jadikan teladan dalam kehidupan? Satu, hindarkan diri ini dari sifat kesombongan. Yang kedua, jangan pernah merasa baik dari ibadah yang kita lakukan. Jangan sampai ujub itu menjalar dalam kehidupan kita. Yang ketiga, jadilah orang yang penuh rahmah. Karena Nabi yang kita teladani adalah Nabi yang senantiasa gemar berbagi rahmat terhadap sesama. Dan yang keempat, tapakanjaki assilong-pellongetta, tapakanjaki assiddi-siddingetta, Pak. Yeko iya assiddi-siddingengnge, Pak, ijama, insya Allah, maka Allah akan mendatangkan kemudahan daripada kemudahan dalam kehidupan ini. Itulah sebabnya agama kita selalu mengajarkan, makkeda yeko makanja'mi assiddi-siddingetta, makanja assiddi-siddingetta lo mabbere jama, makanja assiddi-siddingetta narekko pada to tulu ri pada rupa tau, maka insya Allah itu yang akan dipandang oleh para malaikat-malaikat rahmat Allah untuk mendatangkan kebaikan di tempat kita semua. Semoga pada kesempatan kali ini Allah menurunkan keberkahannya, Allah menitipkan kebahagiaannya untuk kita semua, dan Allah menjadikan majelis ini sebagai majelis yang senantiasa mendapatkan maunah, rahmat, dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah mungkin sedikit yang sempat sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita ambil. Sininna ada patujue pole jello simatani Puang Allah Ta'ala, na sininna ada kurangi pole ri alena itu mabbicarai. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.